Nan dam cio hna maw? Lungmli Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Chin ramkulh Mindat peng khuachung le CDF Mindat umnak sakhan ah sac ralhrang nih jet fighter in bomb a thlak. Sac ralhrang nih a ruang um loin Mindat khua dangdang ah ralthuam ngan hmang in a kah. Inn le thilri tampi a hrawh pinah CDF Mindat umnak sakhan ah bomb a thlak hnawh hna tiah CDF Mindat Battalion pali nih an chim. February ni 18 zanlei suimilam 2 le minute 35 in 3 le minute 10 tiangah khan An khua cu sac ralhrang Battalion 274 nih voi hra tiang a kah i tualchung mipi cu an zaam tiah theih a si. January ni 22 zanlei suimilam 12 hrawng ah khan An khua ralhrang nih cun cunglei in CDF Mindat sakhan cu bomb hmang in voihnih a kah i hriamnam zeimawzat a rawk tiah CDF Mindat nih an chim. Sac ralhrang nih April thla thawk 2021 in Mindat peng ah hin tualchung minung tlaihkhih le hremnak thahnak, tlaihhremnak, vanlawng in bomb thlahnak hi voi tampi an tuah cang tiah theih a si. Mindat peng ummi sac ralhrang nih fa an pawitermi hna cu an fale an chuah bak in an nung in vawlei ah phum siloah thah ding in nawl an pek fawn hna tiah theih a si. Kalaymyo biaceih zung ah a voihnihnak meikanghnak a chuak. February ni 18 zanlei suimilam 4 ah Kalaymyo biaceih zung cu a voihnihnak a kang ṭhan tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Hi inn kanghnak kong he pehtlai in Kalay um tualchung mi pakhat nih a chimmi cu zung ah motorcycle an chiahnak lei in meikangh hi aa thawk tiah a chim. Hi meikangh ruangah motorcycle pakhat hmanh zong an la manh lo, a kangh chih viar tiah theih a si. Cheukhat nih an zumhnak ahcun hi meikanghnak hi mi pakhatkhat nih thilri aa kenmi in aa thawkmi a si ṭheo lai tiah a zummi an um. Asiloah mei a khangtu an um i a si lai tiah a zummi zong an um fawn. Asinain tu tiangah biafiang zeihmanh theih awk a um rih lo tiah theih a si. Kanbalu peng sac ralhrang cawlcanghnak fah tuk ruangah harnak tongmi an karh chin lengmang. Kanbalu khuapi thlanglei ah fak tuk in ralhrang cawlcanghnak a um ruangah tualchung mipi 20,875 hna nih khua an chuahtak tiah theih a si. February ni 16 in ni 18 tiangah ngol loin ralhrang nih kahdohnak an tuah ruangah khuate, khuakul le khuahnih nih khua an chuahtak tiah an langhter. Hi khuate khuakul le khuahnih ahhin chungkhar a dirh cangmi 4,000 hrawng an um tiah theih a si. Kan khuachung ahhin nihra chungah voikhat cu sac ralhrang an rak lut peng ruangah khua hi kan zamtak. An luh fatinte hmunhimnak ah kan zaam peng tiah an chim chap. NUG cozah nih vanral vengtu dingah thil lianngan an tuah. Kan theih cio bantukin ralhrang nih uknak an lak hnu in hmunkip ah kahdohnak a chuak i ralhrang nih vanlawng tiang in an hman. Hi kong he pehtlai in NUG lutlai pawl tonbiaruahnak an ngeih hnu ah vanral vengtu ding an tuah cang tiah theih a si. NUG nih kakip ah vanral vengtu ding hmunkip ah a chiah duahmah cang hna tiah theih a si. Vanlawng ṭumnak, helicopter ṭumnak ti bantuk ah hin hmun tampi vengtu dingah mi a chiah hna tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in vengtu rianṭuan a duhmi hna cu NUG cozah Defense Ministry zung ah tuahmi Telegram ah pehtlaih ding in theihternak zong an tuah. Sac ralhrang nih 2022 March thla in vanlawng hi an hman tikah mi tampi harnak an ton pinah nunnak tiang a liammi an tam cang tiah an langhter fawn. Nikum October thla tiangah khan sac ralhrang nih jet vanlawng hmang in Myanmar ram chungah voi 240 tiang a kah cang hna tiah NUG nih an langhter. Sac ralhrang nih jet vanlawng an hman caah sualnak ngei lo nunnak minung 200 leng a liam chih tiah an chim fawn. Bodah phungki tefa hna nih American President Joe Biden min hmang in sac ralhrang uknak duhlonak langhter in lam an zawh. February ni 18 tu nih Yangon Bodah tefa tampi hna nih sac ralhrang duhlonak langhter in lam an zawh tiah theih a si. Hi sac ralhrang uknak duhlonak langhternak ah an kalpimi catar cu sac ralhrang uknak na pompi hna a si ahcun phungbuar na si lai, Joe Biden tiin an au. America International National Day ah Minister Do Jimma Aung le US Palai Doi Young zong an i tel kho ve. America Indiana um Laimi Chin National Day ah a voi 70 le voi nga tlinnak puai ah NUG cozah Minister Do Jimma Aung le US Palai Doi Young zong an i tel kho ve tiah theih a si. Turkey bawlung chuih thiam Christian Atsu cu lehnit hnu ni 12 chung an kawl hnuah a ruak in char a si. Footballer Gehena team ah chuihmi Christian Atsu cu Turkey le Syria lehnit a dih hnu in ni 12 chung an kawl hnuah an inn a cimmi tangah a ruak in char a si. Christian Atsu hi cu hlan ah Gehenna, Chelsea, Newcastle le. Photo Arfiting tiah rak theihmi a si. Indana biakinn hmai ah kum 13 pa ngakchia ruak char a si. Kum 13 pa ngakchia cu social media lei ah buainak a ngeih ruangah meithal in kah thah a si tiah hringtu a nu nih a chim. February ni 18 Indana biakinn hmai ah pa ngakchia pakhat Oris Doction tiah theihmi cu a ruak an hmuh a si tiah an langhter. Hi kong ah hringtu a nu Latrice Doction nih Chicago ABC station WLS sinah a chimmi cu a fapa hi social media lei ah buainak a ngeih ruangah innchung in a chuah hnu tlawmpal ah kahthah a si tiah a chim. Hi kong he pehtlai in Coroner Office nih cun thihnak tongmi pa hi meithal in voi tampi an kahnak kuan hma a um tiah a phuan. Cary Metro Homicide Unit nih hi kong ah chekhlatnak a kalpi lio a si tiah kan theih. Gun Violence Archive nih an langhter ning ah tukum chungah Indiana chung Cary hmun ah hin cu hlan ah minung pasarih thahnak a rak chuak cang. Atu hi a pariatnak a si tiah a langhter. Cary hi Chicago chaklei meng 30 hla hrawng ah a ummi a si. US Mississippi sianginn le a pawngkam ah meithal kahnak a chuak ṭhan, minung paruk an thi. US ramchung sianginn nganpi pakhat ah kan hnulei ah meithal puahnak a um hnu in US ramchung Mississippi sianginn hmete ah meithal kahnak a chuak ṭhan tiah theih a si. February ni 18 ah kum 52 a simi pa pakhat nih meithal ken in hmun thum ah minung paruk a thah hna i amah nupi zong aa tel ve tiah penguk bawi pakhat nih a chim. Zingka suimilam 11 hrawngah Arkabatla zalam chudawr pakhat zongah meithal keng pakhat nih motorcycle in a rami minung pahnih cu a thah hna tiah dawr ngeitu pakhat nih The Washington Post sinah phone hmang in a chim. Cu hnu caan rau lo te ah meithal puah thawng theih a si ṭhan. Kram nupi ṭhing cu a umnak inn chungah a ruak in hmuh colh a si. Midang pathum hi sianginn kulh chung mipi lak meithal puahnak in a si i minung pathum an thi ṭhan tiah theih a si. Asinain thil sual tuahtu hi minung pakhat lawng a si i Richard Dahlgren kum 52 a nupi ṭhing zong a thatupa hi a si tiah an langhter. Richard Dahlgren Arkabatla, Mississippi ah khuasami cu minung paruk a thah hna hnu ah tlaihkhih a si. Hi thil sual tuahnak ah buainak case siampiak a si tiah penguk bawi office nih an langhter. Nawlngeitu hna nih mithi dang panga hi hote an si an thei kho rih hna lo. A nupi a thahmi lawng hi an theihfian khawhmi a si. Zeiruangah dah hi ram ah mah bantuk thil hi a can tiah khuaruahhar ngai in an um hna. Tuni kan thawng chimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.